Kerina senina ras turang, mari dage sibenaken kebaktin minggunta. Ras kita rende Kitab Ende-enden 405, siendeken ayat 1 seh ayat si peteluken. Mari sipuji Tuhanta si badia, si mereken kelengna man banta. Kataken bujur min perban mbelin kuasaNa, pasu-pasuNa kap tep-tep wari man banta. Mari sipuji Tuhanta si badia, sisehken kulanta ras geluhta. Jadi persembahen si nggeluh ras badia, dame bas geluhta, sebab kita anakNa. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas wari Minggundu si badia enda Tuhan, ngataken bujur kami man bandu Bapa, i ja enggo ka banci iatenken Tuhan kami erbahan kebaktin Minggu. Aminna pe Tuhan, la kami banci pulung radu ras teman-teman kami si deban. Tapi bas paksa gundari enda pulung kami ras anak jabu kami i tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Mindo kami, Bapa, Tuhan si nemani perdalinen kebaktin Minggu kami, gelahna min i bas pemenana seh kari pendungina, acara kebaktin Minggu enda, Tuhan, banci erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, kerna kataNdu si kentisik nari iamburken, Kam dage si masu-masu, janah Kam si peserta persikapen si enggo ibahan. Janah kemahenNdu pe si pakekenNdu guna ngamburken kataNdu, Kam dage Bapa si masu-masu, berekenNdu KesahNdu si Badia, gelah kata-kata si belaskenna pe enda tuhu-tuhu rehna i bas Tuhan Dibata nari. Bagem Tuhan, ngerana dage Kam man kami kerina, reh kami man bandu Bapa, erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Bapa nande turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bahan ogen i bas wari Minggu si badia enda, ibuat i bas Kitab Masmur 119, Masmur 119 ayat 57 seh ku ayat 64. Masmur 119 ayat 57 seh 64, bagenda nina kata pustaka. Ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku. Erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man bandu, cidahken bangku perkuah atendu, sue ras si enggo ipadankenndu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenndu. Aku alu lanai alang-alangen, minter kuikutken perentah-perentahndu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangndu. I bas paksa tengah berngi e keke aku. Kupuji Kam sabap bujur kal pemutusenndu. Kerina kalak si nembah man bandu e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangndu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng atendu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangndu. Seh jenda pengogenta, bengket kita ku bas bahan khotbahta si ibuat i bas Perjanjin si Mbaru, 2 Petrus 1 ayat 3 seh ku ayat si pewaluhken. 2 Petrus 1 ayat 3 seh ku ayat si pewaluhken, bagenda nina kata Pustaka. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasaan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman-teman sapih-sapih Kristen, janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Seh jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Bapa nande turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sendah jumpa ka kita i bas kebaktin Minggu bagi minggu-minggu si lewat, aminna pe la kita banci jumpa i tengah-tengah gerejanta enda, gedungta enda, tetap enda silakoken kebaktin Minggu i bas tengah-tengah jabu-jabunta sekalak-sekalak. E pe meriah siakap, sebab ietehken Tuhan denga kita banci erkebaktin Minggu, aminna pe i bas tengah-tengah rumahta sekalak-sekalak. Mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Temanta sendah nggeluh ras erbuah. Bahan khotbahta i bas kitab Rasul Petrus si peduaken, si ikirimkenna ku perpulungen si enggo tek, itulis erkite-kiteken litna sada pengajaren i bas guru-guru perguak si ngatakenca maka Kristus e labo Dibata. Kristus e labo pagi mulihken ku doni enda. Janah erkiteken pengajaren si papa enda, melala ka lagu langkah perpulungen si enggo tek si ceda. E me dasarna kal e maka reh Rasul Petrus sentabi erkelang-kelangken suratna ngelayasi perpulungen selaku ia saksi hidup si kin memang ras Kristus ia, ras Yesus ia, menaken ia ipilih jadi ajar-ajar seh ia ngidah sendiri uga Kristus e iangkat ku surga. Janah i je erpadan Tuhan Kristus, maka reh nge enda ia pagi mulihken guna ngadili kalak si nggeluh ras kalak si mate. Em dalan-dalanna maka surat Petrus man perpulungen si enggo tek enda, enda ipeseh, gelahna min pengajaren si papak si iajarken guru-guru perguak la idalanken. Tapi memang siidah jelas kal i bas kitab Petrus pasal 1 seh ku pasal si peteluken, uga pengalamen, ya, pengalamen Petrus ngidah kinihagan kemulian Kristus, menaken kin ngerana Dibata Bapa i sorga nari, "Enda me anakku si kukelengi, man bana aku ngenca erngena ate," nina, e pe ipeseh Petrus i bas kitab Petrus enda. I bas paksa si e, lit sura-sura guru perguak, gelahna min membalikkan kebenaran. Membalikkan kebenaran ras encurnaken gelar Kristus, janah mabai perpulungen enda papak. Padahal sieteh me guru perguak enda labo ikut menjadi saksi hidup i bas ngikuti perdalanen geluh Yesus bage me ia. E maka reh Petrus guna ngelayasi si e. Teridah pe i bas kitab 2 Petrus enda, ada dua reaksi, ada dua respon perpulungen ngaloken berita ntah pe pengajaren i bas guru perguak enda. Si pertama, jelas lit perpulungen si menolak. Sebabna kai? Ajaren kebenaren kerna Kristus e enggo leben ialokenna. Aminna pe ngerana guru perguak, "Kristus ah labo Dibata," nina, tapi dia bertahan. "Lang, Kristus ah memang Dibata," nina. Em golongen si pertama, golongen perpulungen yang menolak dengan keras ajaren guru perguak. Si peduaken, kepeken lit ka sada golongen nari, em kap perpulungen si ngikutken ajaren guru-guru perguak enda. Banci sinin i bas 2 Petrus 2 ayat 1 seh 2, ogeken kami jenda nari, banci bukandu pustakandu i rumah, 2 Petrus 2b ayat 1 seh 2, bagenda nina, "Guru-guru perguak e erbuni-buni, maba ajaren-ajaren si ncedai ras mecah-mecah perpulungen, janah la ia ngakui tuanna si enggo nukur ia. Alu bage ilegina kap si erbahanca ia pedas kernep." Ayat si peduaken nina, "Aminna bage gia, melala nge si ngikutken lagu langkahna si la meteh mela e." Jelas tertulis i je, ya, bahwa ada golongan perpulungen yang mengikutkan ajaran dari guru perguak enda, melala nina. Em si terjadi perpecahen i bas perpulungen, sada golongan si menolak dengan keras, janah sada golongan nari menerima ajaren i bas guru perguak enda. Bapa nande turang ras senina, bagem kecibal perpulungen mula-mula si ipanteki Petrus perpulungen e, e maka reh ia arah suratna ipesehna kebenaren ise kin situhuna Kristus e, janah payo me ia mulihken pagi. I bas ayat, i bas bahan khotbahta, i bas menaken surat enda, jelas kal i je itulisken Rasul Petrus maka kepeken Dibata me enda si milih perpulungen e jadi rarasenna. Dibata si mada kuasa si milih kita jadi temanna, jadi perpulungenna. Bagem ia ituriken i bas surat 2 Petrus enda. Labo lit gegehta ngatakenca, "Aku la nggit je, Tuhan," lang. Kepeken i je siidah Dibata me enda si menempatkan kita, ya, kita lebe ningku, di runggun puji dadi enda. Kuasa Dibata nge enda si erbahanca makana kita jadi perpulungen GBKP Runggun Puji Dadi. Bage ka si terjadi i bas kitab 2 Petrus enda. Dibata yang penuh dengan kuasa, yang memilih alu perkuah atena, alu kuasana, ijadikenna perpulungen si ipanteki Petrus e jadi rarasenna. Em si pertama. Si peduaken, I je pe siidah uga Dibata si mulia, si mbelin, si erkuasa, nggit peatanken kita, ya, peatanken kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinna e. Adi sioge kari manjar-anjar, i je iturikenna bahwa Dibata si mbelin e me si milih kita jadi rarasenna, janah Dibata e ka si peatanken kita guna ikut rembak i bas kemulian bage pe kiniulinna. Labo lit gegehta guna milih, tapi Dibata me enda mereken, si milih kita. Si peduaken, erkiteken enggo ibereken Dibata perkuah atena man banta, erkelang-kelangken Kristus si enggo mate guna kita, guna nebusi dosa-dosanta, e maka alu matanta secara fisik ngidah bahwa si e kepeken Dibata si erkuasa. Ndai enggo sikataken bahwa Dibata leben si milih kita, si peduaken alu matanta jine, siidah uga kuasana, e makana ngaku kita bahwa Kristus e me Dibata, Kristus e me Juru Selamat. E makana siakui Ia, janah sisembah Ia, je me bena-benana kita erkiniteken. Bagem turi-turinna si turikenna i bas kitab 2 Petrus enda. Kenca kita erkiniteken, lit ka sada kuasa si ibereken Dibata man banta. Kenca kita nandai uga Dibata perkuah atena, perkeleng atena man banta, janah Ia enggo milih kita jadi rarasenna, jadi perpulungenna, ibereken Dibata denga kuasa man banta guna ngelawan dosa, guna ngelawan kininggiten daging si memang biakna kin kita selaku manusia. Jadi adi siidah urutenna, bagem proses, ya, proses kita erkiniteken, erkiteken perkuah ate Dibata, iatankenna kita guna bengket ku bas kemulian ras kiniulinna, je maka siidah alu matanta kuasana ndai, e maka kita ngaku bahwa Ia me Dibatanta. Janah kenca kita ngaku Ia Dibatanta, ibereken denga ka kuasa man banta guna ngelawan kuasa kininggiten daging. Bagem proses yang harus kita jalani. Tapi jelas i bas ayat si pelimaken, lit kepeken proses, ya. Bagaimana seseorang yang sudah ngaku erkiniteken man Tuhan Dibata menjalani proses itu. Kenca kita erkiniteken, kepeken labo ipediat Dibata kita hanya erkiniteken, tek bage saja, lang. Harus ka i je nina i bas ayat 5, ogeken kami si e, erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu e, nina. Ndai sepakat kita, kita sudah erkiniteken, ya. Tek kita maka Dibatanta Juru Selamatta, Kristus e me Dibatanta. Tapi si je katakenna, maka aruslah, usahakenlah maka irakutkenndu kinitekenndu e ku si mehuli. Harus ada yang ditambahi, adi bahasa Indonesia bage nina. Harus ada kebajikan yang ditambahi kepada kinitekenta, iman, kepercayaan kita. Harus ada si mehuli, kegelarna kebajikan dari bahasa Indonesia. Tapi labo ka kenca kita enggo tek, enggo ka sitambahi si mehuli kebajiken, bias lang. Kepeken i je pe terus ka denga iajak kita, gua gerarna, iperentahken man banta gelah namin nambahi, ngerakut pemeteh kerna Dibata. Enggo me ndai kita erkiniteken man Dibata, ma bage? Si peduaken, enggo ka sitambahi alu erbahan si mehuli, enggo ka gundari perintah si peteluken, emkap nambahi pemeteh kerna Dibata. E pe kepeken labo kang denga bias. Harus ka tetap kenca enggo sitambahi pemetehta kerna Dibata, harus sikuasai diri nina. Ditambahi lagi dengan penguasaan diri. Kari turiken kami kai hubunganna kerina. Janah kenca enggo sitambahi kerna penguasaan diri, e maka megenggeng. Bahasa Indonesia tekun, ya. E pe lenga kang bias, lenga kang bias. Ada lagi proses yang terakhir sebelum menjadi buah, ya, bage me ning kami lebe, emkap tutus erdibata, ntah pe hidup saleh. Si hitung, ya, erkiniteken man Dibata, si mereken si mehuli, ntah pe kebajiken, nambahi pemeteh kerna Dibata, menguasai diri, megenggeng ntah pe tekun, janah si peenemken tutus ntah pe saleh. Endam hubungan yang kami lihat, bagaimana seorang manusia ketika dia sudah mengakui ia erdibata, yang kita gambarkan dengan gambar vertikal, ya, gambar lurus ke atas, keenam bagian ini, ini adalah isi vertikal. Bage ning kami membahasaken. Bagem caranta nggeluh erdibata. Bagem caranta nggeluh erdibata, em si ning kami ndai garis vertikal ku datas, la hanya terjeng erkiniteken. Tapi kepeken ada proses yang harus ditambah, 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 ditambah. Seh kari prosesna nina je tutus erdibata. Bahasa Indonesia bas kitabta katakenna hidup saleh. Kai nge enda kira-kira antusenna? Coba sibayang-bayangken, lalah pe gundari enggo terjadi di tengah-tengah lingkungenta, ya. Ada orang yang mengaku erdibata. Ada orang yang mengaku bahwa dia mengenal Tuhan. Ma bage. Tapi apa yang terjadi? Masih terjadi di situ sentabi, tanda kutip, pengkapir-kapiran. Ma bage. Kalau tidak sesuai dengan pengajaran agamanya, dianggap orang itu adalah musuhnya. Ma bage. Apabila tidak sesuai dengan pahamnya, dianggap itu adalah murtad. Lalah e si terjadi gundari enda. Payo memang ia ngaku erdibata, tapi lit proses yang belum dia kerjakan. Yaitu apa? Emkap nambahi si mehuli, nambahi pemeteh kerna Dibata. Ras si debanna seh ndai ku hidup saleh. Coba sibandingken ku kegeluhenta selaku kita kalak Kristen, si nggeluh kita gundari bas tengah-tengah runggunta enda, GBKP Runggun Puji Dadi. Ya. Apa yang kita hidupi selama ini? Apakah memang erdibata saja tanpa kita peduli dengan perbuatan baik, tanpa peduli dengan pemeteh, tanpa peduli dengan penguasaan diri? Si mbiarna kami sentabi, sentabi sekali nari. Kami pertua diaken e pe, ya, serayan Dibata, pengurus PJJ, pengurus kategorial, ya, kai nari deba, pengurus unit-unit si lit bas tengah-tengah gerejanta enda, jangan-jangan hanya mengaku ia erdibata, erkiniteken man Dibata, tapi tidak sanggup melakukan si mehuli. Tapi tidak sanggup nambahi pemeteh kerna Dibata, tidak sanggup menguasai diri, marah-marah, ma bage. Kai nari? Apa yang negatif? Bage me nina ndai hal-hal si ncedai. Lenga kang kita ngasup megenggeng, sitik saja lit percuban, ah, bagenda. Sudah berapa lama kita berkebaktian di rumah? Sudah berapa lama kita PJJ di rumah? Adi hitung kami sekitar 4 bulan, ma bage. Di sinilah penandai kita kerna Dibata, tambahi nina ndai dengan megenggeng i je iperluken si e. Adi bagenda nari, ninta ka. Adi bagenda nari, ninta. Gua yakin adi bagenda. Maksudna ngatakenca megenggeng tekun, sabar. Aminna pe reh percuban e demi kemulian nama Tuhan, tetap kita kerjakan. Kai nina, adi buahndu melala i bas invokasionta nina, adi buahndu melala kam me ajar-ajarku, tapi i babo si e gelar Tuhan tetap si ermulia. Bapa nande turang ras senina, endam hubungan vertikal si kataken kami ndai, si tandai Dibata, si tambahi dengan proses-proses selanjutnya, lenga kepeken dung terjeng si e. Ada lagi proses selanjutnya. Kenca enggo sitambahi si rakut kiniteken e alu si mehuli, alu pemeteh kerna Dibata, alu penguasaan diri, alu megenggeng, alu tutus erdibata, tetap denga lit sada nari si iturikenna i je i bas kitab 2 Petrus, emkap kekelengen. Jadi yang kami simpulkan di sini, erdibata e, nggeluh erdibata, muaranya, akhirnya itu adalah kekelengen. Memang turikenna i bas Petrus, kekelengen si pertama harus lebe man teman-temanta sada kiniteken. Kenca enggo ngasup kita engkelengi temanta sada kiniteken, si perlebar lagi engkelengi temanta sapih-sapih manusia. E me ia. Jadi proses yang dilihat di sini bahwa geluh erkiniteken spiritual, ya, bage spiritualitas kita ternyata muaranya dalam bentuk solidaritas. Spiritual hubungan ke atas, hubunganta ras Dibatanta, kepeken harus diaplikasikan dengan hubungan, apa itu? Horizontal, solidaritas. Kai nina i bas Pustaka Si Badia? Nokoh me kalak tipuna nge bana nina, "Adi keleng ateku Dibata," nina, sedang si la idahna, sedangken seninana si idahna pe la atena keleng. Bohong nina, ya. Nipu bana nina. Artina ngatakenca, "Keleng ateku Dibata, erkiniteken aku man Dibata," ninta, tapi kalau tidak berbuah, nonsen. Tidak betul, bohong. Bage me ia. Bapa nande turang ras senina, kepeken bagem kegeluhen kita selaku kalak Kristen. Aku kalak Kristen ninta ma bage, aku pengikut Kristus ninta. Tapi kalau tidak berbuah, tidak ada dirasakan oleh orang sekitar, tidak dirasakan karena kinitekenta man Dibata, nonsen, tidak ada artinya. Makana kitab Petrus ngatakenca, geluhta harus menda erbuah. Kai gundari buah-buahan favorit bas kam? Siban durin ma bage? Buah favorit durin. Suanndu durin, gundari lit durin 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun banci erbuah. Ma bage? Irawatndu, itamandu pupuk, itamandu semprot kerina mejile banndu. Nggeluh ia, tuhu nggeluh. Tapi adi la erbuah, lit nge kapndu gunana? Silahkan jawab. Bicara mejile gia pemupukndu, mejile gia perawatndu kerna batang durin ndai, adi la ia erbuah, lit kapndu gunana? Lang. Bagem kegeluhenta kita kalak Kristen enda. Bicara aktif gia kam ku gereja, aktif gia kam ku PA-PA kategorial, aktif gia kam ku kegiatan sosial, agama, diakonia, kai nari deba. Si debanna aktif kam di luar melayani Tuhan, melayani Tuhan ya. Tapi kam tidak berbuah. Buahnya bisa banyak. Labo hanya terjeng buah, apa, di luar, tidak. Tengah-tengah jabu pe harusna erbuah. Apa bage? Ada anak Permata aktif di Permata, tapi disuruh nyuci piring pun tidak mau. Buat apa? Apa bage? Banyak Moria yang aktif di Moria, tapi gulen perbulangenna, gulen man anakna, nakanna pe la tertanggerkenca rumah. Untuk apa? Bage. Ada suami Mamre, aktif di Mamre, aktif sana kemari, sana kemari, tapi rampang lalap rumah, man kai? Tidak berbuah. Bage. Buah kinitekenta enda harus menda inanami kalak si deban. Sentabi buah durin ndai, kembali ke buah durin. Man batang durinkah buah durina atau man kalak si deban? Jawabna, man kalak si deban. Labo hanya, apa gelarna, kinitekenta selaku kita kalak Kristen labo hanya terjeng kita, tapi harus dirasakan anak jabunta. Adi kin kita Mamre harus dirasakan ndeharanta. Adi kin kita anak harus igejapken bapa nandenta. E maka kegeluhen si erbuah. Bagem bapa nande turang ras senina, sekali nari turiken kami, spiritualitas, ya, harus diaplikasikan dalam bentuk solidaritas. Solidaritas bisa dimulai dari keluarga. Nah, em ia sedikit mengenai gambaran ini. Si peduaken, minggu enda bengket me kita siperingeti ka GBKP njayo 79 tahun. Mandiri dari segi dana, daya, dan teologi. 79 tahun, sekitar tahun 41, bage jem kita imandiriken. Sope denga tahun 41, dari segi dana, daya, dan teologi, kita tergantung dengan gereja luar, Belanda. Tapi gundari kerinana enggo banci silakoken. Mandiri kita dari segi dana, dari mana? Dari perpulungen, me bage kerina. Ada juga donatur-donatur yang membantu. Dari segi daya, ertambahna gundari tenaga panditanta, ertambahna gundari tenaga pertua diaken, personalia, melala. Bage ya. Teologi juga kita sudah tidak lagi mengambil teologi dari gereja lain karena kita sudah punya konfesi. Pengakuan GBKP mengenai apa itu pemerintahan, apa itu politik, enggo me silakoken kerina. Tapi sada penungkunenna. Jawab silakan. Apakah GBKP sudah berbuah untuk orang lain? Jawab kami, sudah. Banyak yang sudah kita kerjakan bagi bangsa dan negara ini. GBKP secara struktur ning kami lebe ya, secara gereja. Sudah terbukti ketika pengungsi Sinabung yang kita pakai tempat pengungsian gereja dan banyak tempat, ternyata yang dilayani oleh diakonia GBKP bukan hanya orang Kristen. Banyak saudara-saudara kita yang Muslim yang ikut di dalam pengungsian itu yang kita juga layani. Itu baru berbuah. Oh, bage. Ngerana coba ke luar, apa pandangan orang tentang GBKP? Ya, jangan air laut asin sendiri bagi maksud kami. Silahkan bertanya dengan kawan-kawan yang di luar gereja GBKP. Kenalkah dengan GBKP? Coba apa menurut mereka GBKP? Secara struktur ning kami. Tapi ingat, lit kepeken sada nari. GBKP juga bukan hanya gedungnya nina, tapi GBKP juga adalah kita. Kam ras aku. Kam ras aku em kita GBKP enda. Bage me ia. Idah kalak, oh, bagah kepeken kalak GBKP, bagah kepeken kalak GBKP, bage me nina kalak. E makana marilah siban, aminna pe kita sudah njayo 79 tahun secara kiniteken kita secara organisasi, secara pribadinta pe kita kalak GBKP harus kita lebih dewasa, mandiri. Jangan terlalu sering menuntut, maksud kami. Apa kira-kira yang bisa dikerjakan, silahkan kita kerjakan sama-sama. Masih banyak sifat ACC ya, anceng cian cikurak. Silahkan itu kita buang. Sama-sama kita bangun gereja kita ini. Sama-sama kita bangun GBKP kita ini. Minimal dari keluarga dulu. Ning kami rusur, jabunta e saja pe la man cakapenken tengah bas sektor e pe enggo sada hal si mejile, oke saja. Silahkan kembalikan. Aminna pe gundari lenga kita banci pulung, tapi tek kami i bas, ya, piga-piga bulan ku lebe enda kita aktif kembali. Kita galang kembali, kita fungsikan diri kita sebagai gereja yang berbuah. Bapa nande turang ras senina, bagenda ngenca ngasup kami nurikenca man bandu, mbera kata Dibata enda ipasu-pasu Tuhan, janah kata enda banci nggeluh i bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Amin. Ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kataNdu enggo banci elaken kami. Pasu-pasu dage kataNdu enda, gelah tuhu-tuhu Bapa kataNdu enda nggeluh i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngasup kami erkiniteken man bandu Bapa, janah ngasup kami erbuah ncidahken buah kiniteken kami ku lingkungen kami. Bapa, tek kami kataNdu enda ndauh i bas sempurna. Maka reh Kam, Tuhan, peserta kerina kataNdu enda, gelah kataNdu enda iangkai kami kerina, Tuhan. Bujur, Tuhan, reh kami man bandu, i bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari ersikap kita, I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita Kitab Ende-enden 343, siendeken ayat si pemena seh dungna kari persembahenta. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rena bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda matugu, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Kuaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga ncole merina, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda matugu, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras sapanta, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, rulih-ulih kami ngataken bujur man bandu Bapa. I ja Tuhan i bas waktu si kentisik ndai, enggo ka iatenken Tuhan kami guna pepulung persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasu dage persembahen kami enda Tuhan, bagi bo si merim i adep-adepenndu, janah Tuhan si ngajari gerejandu, si mengelola keuangen enda, guna ipakeken pebelangken beritandu si meriah, nehken kekelengen, keadilen, kebujuren i bas tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan, Kam si masu-masu kai si lit si tading i bas kami, gelah erngasupna kami Bapa mereken terulin i bas perjumpan kami selanjutna. I bas paksa enda pe Tuhan, ersada pertoton kami, i bas pertoton sapaat kami, notoken bangsa ras negara kami. I ja Bapa, i bas paksa gundari enda, lit sada pinakit virus COVID-19 si ngeliami i tengah-tengah doni enda. Tuhu-tuhu kote kami, Tuhan, lanai teh kami kai si harus ibahan kami. I rumah kami mulai iakap kami bosan, tapi i darat adi terusken kami perdalinen pendahin kami, mbiar kami kena virus. Tapi Bapa, tek kami, adi Kam si erdahin si nemani kegeluhen kami, ipedauh Tuhan kami bas pinakit enda nari. Bapa, mindo kami mekuah atendu Tuhan, Berekenndu kuasandu, gelah namin pinakit enda pe banci lampas lawes i bas tengah-tengah doni enda nari. Bapa, ertoto pe kami nandangi pemimpin-pemimpin bangsa-bangsa kami. Bangsa-bangsa bas tengah-tengah doni enda kerina, terkhusus man pemerintahan kami. Menaken tingkat pusat, provinsi, seh ku daerah, Kam si persada kerina arihna Bapa, i bas ndahiken si mehuli, mbiar ia man Tuhan, tunduk ia man bandu Bapa, gelah tuhu-tuhu pe Tuhan si dahikenna enda maba kiniulin kemulian man gelar Tuhan saja. Bapa, la lupa kami ertoto, nandangi kerina kemahenNdu, pandita-pandita kami, pertua diaken, pengurus-pengurus unit, pengurus-pengurus kategorial, si lit i bas tengah-tengah gereja kami, bage pe rikut ras pemimpin-pemimpin gereja-gereja si deban, bage pe la kami lupa notoken pemimpin-pemimpin agama-agama si deban, gelah ersada arih i bas muat si mehuli, terutama i bas paksa gundari enda Tuhan, i bas ngelawan pinakit virus COVID-19 enda. Bapa, tenaga-tenaga medis pe, si ngerawat kekelengen kami si terjangkit pinakit enda. Bage pe kekelengen kami si jadi ODP, PDP, si irawat enda pe Tuhan si masu-masu tambar si pakeken man bana, gelah lampas ia madan i bas pinakitna nari. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto i bas paksa gundari enda, notoken kerina orang tua kami si lit i bas tengah-tengah perpulungen GBKP Runggun Puji Dadi, amin la gia ibelasken kami gelarna sekalak-sekalak. IetehNdu Bapa, kai perbeben kami, kai kepiceten ukur kami. Kam Tuhan Dibata kami, si pengasup kami Bapa, guna ndalani kegeluhen kami enda alu mehuli. Tetap kami erpengendes man bandu saja. PedauhNdu kami Tuhan i bas ukur si ilat, pedauhNdu kami i bas sura-sura kalak si jahat, gelah tuhu-tuhu Bapa lalap ermeriah ukur kami nggeluhken kegeluhen kami teruh perkuah ate Tuhan saja. Nandangi anak-anak kami Permata, KAKR, Moria, Mamre, Bapa pasu-pasu kerina. PerpulungenNdu mungkin sudah mulai bosan Bapa di rumah. Mungkin melala sura-sura si langa terdalanken. Pasu-pasu Bapa, berekenNdu kinigenggengen man kami kerina, gelah tetap kami ermeriah ukur aminna pe pas paksa gundari enda lit kami i bas kepiceten ukur Bapa. Bapa, la lupa kami notoken kerina perpulungenNdu, pertua diaken, nora naras, pandita kami rikut ras naras. Tetap Tuhan si persada kerina arih kemahenNdu enda, guna ndahiken dahin i bas tengah-tengah peken anggur Tuhan, gelah kerinana Bapa banci erdalan alu mehuli, tetap gelar Tuhan ipermuliaken. Bagem Tuhan, toto ras sembah kami. Iendesken kami man bandu Bapa, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari dage siujungi kebaktinta, ras kita rende Kitab Ende-enden 305, siendeken ayat 1 seh ayat si peteluken. I bas geluh. Mari ras-ras kita ertoto bagi pertoton si ajarken Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ola ngilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur kebaktinta enggo dung, selamat wari Minggu man banta kerina.